Mais comment on doit laver un moteur de façon sécuritaire? Restez à l'écoute, je vous montre ça à l'instant. On commence par protéger les zones sensibles du véhicule, soit toute chose électronique qui est à l'air libre, l'alternateur du véhicule et surtout faire attention si l'entrée d'air est ouverte. On vient ensuite utiliser un dégraisseur sur l'entièreté du compartiment moteur et on laisse agir 1 à 2 minutes. On vient maintenant agiter l'entièreté du compartiment moteur avec plusieurs types de brosses. Si vous avez une machine à pression, assurez-vous de garder vos distances lors du rinçage. Alors voilà comment on lave un moteur de façon sécuritaire.